Hey there, dog lovers! Want to see what it's like to be a dog in France? Let's go! From fancy poodles in Paris to cool collies in the country, French dogs have it good. Imagine this. A morning walk next to the Eiffel Tower, then chilling in a cafe in the afternoon. Yep, being a dog in France is awesome. Here's something cool. French dogs are super stylish. You'll see them wearing cute berets and cool scarves. So fashionable. And guess what? Lots of French restaurants let dogs come inside. Enjoy your meal, Fido. Your dog might even get a special treat. So if you're a dog in France, life is pretty sweet. Yummy food, awesome clothes, and fun walks. France is a dog's dream come true. See you later and keep wagging those tails. Salut les amis des chiens. Vous voulez savoir si que c'est d'être un chien en France? C'est parti. Des caniches chic de Paris aux collèges cool de la campagne. Les chiens français ont la belle vie. Imaginez un peu. Une promenade matinale près de la Tour Eiffel. Puis de temps dans un café l'après-midi. Ouais, être un chien en France, c'est le top. Un truc sympa. Les chiens français sont super styles. Vous les verrez porter des berets adorables et des foulards tendances. Trop fashion. Et devinez quoi? Plein de restos français acceptant les chiens. Bon appétit, Médor. Votre toutou aura pu être même droite à une petite friandise. Alors, si vous êtes un chien en France, la vie est plutôt cool. De la bonne bouffe, des tenues de folie et des balades sympas. La France, c'est le paradis des chiens. À plus, être moins bien la cœur.